Hai semua, perkenalkan nama saya Fidelia Tatura. Saya mahasiswa dari Fakultas Ilmu Keperawatan di Universitas Pembangunan Indonesia Manado. Di sini saya akan memberikan penyuluhan tentang etika batuk. Selamat menonton. Selamat siang, Bapak. Perkenalkan, nama saya Fidelia Tatura dari Fakultas Keperawatan Universitas Pembangunan Indonesia. Pada saat ini saya akan memberikan penyuluhan yaitu tentang etika batuk. Apa itu etika batuk? Jadi etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju. Hal ini berguna untuk mencegah penyebaran bakteri atau virus ke udara sehingga tidak menularkannya kepada orang lain. Hal ini wajib diperhatikan saat seseorang sedang batuk atau bersin. Jadi DP tata cara, pertama kita harus gunakan masker. Yang kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Ibu bapak boleh ikut seperti begini, ya. Nah, yang ketiga, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Selanjutnya, jangan lupa membuang tisu di dalam tempat sampah. Dan yang terakhir, cuci tangan dengan sabun dan air yang mengalir. Itulah penyuluhan tentang etika batuk. Jika tidak mengerti boleh bertanya dan semoga bermanfaat untuk kita semua. Selamat siang. Itulah penyuluhan tentang etika batuk. Semoga bermanfaat. Salam sehat. Selamat datang di Fakultas Keperawatan Universitas Pembangunan Indonesia Manado. Kampus asli dan elegan yang berdiri sejak tanggal 20 Januari tahun 2009. Saat ini memiliki 2 program studi ilmu keperawatan dengan gelar sarjana keperawatan dan program studi profesi nurse dengan gelar nurse. Menjadi nurse profesional adalah impian dan harapan banyak orang. Dengan visi menjadi program studi nurse yang menghasilkan nurse yang unggul, kompeten, dan profesional serta berdaya saing. Mari Jo orang mendaftar menjadi mahasiswa Universitas Pembangunan Indonesia Manado.